Kita bermain penuh. Pariaman tadang alangang batabui mangkonyo rami dun sanakan duang jiko sanang baulah tumpang si badan diri si cerek di tapi banda kok rabah tolong tagakan cici kete baru baraja jiko salah tolong maafkan kalintin kapa kalintin tak katuang-katuang tengah lautan mohon maaf cici lahir jobatin Pak Bu udau-udau nuni jiko aduh tadi gara-gara cici nan kasa jiko aduh talempek kato-kato nan kasa lai sampai maaf cici Pak Bu lai sampai maaf cici ba lai alhamdulillah musiban nam coki goyang di depan hey Pariaman tadang ngalangang batawi mangkonyo rami dekan duang jiko sanang bau tumpang badan kami piladang baila sandu adi balina mudo-mudo di kuncang batu di karua angke batu pertamo baraan kota bau batana-tana jago batana-tana ngejago ambekan katupe rang kayu tanam ampe 46 goyang mang 46 Hoi Pariaman tadang ngalangang batawi mangkonyo rami dekan duang jiko sanang bawa tumpang badan kami piladang balila sandu di balina mudo-mudo di kuncang batu di garua bara angkota bau batana tanah manjago iyo santai iyo malam iyo malenggo sirim nasemo 20 haman cogo 20 hari tengok alun ado dapet mikado ratu Jepang 80 hari pasang 80 hari pandai alun ado nanu mana iyo anak abarua di kandang kudo ini angko saruko 33 coki goyang kamu ko cok coki nih iyo nana coki goyanglah kamari alamat sone kiri ceda kiri alamat sone di mau nih goyang tadi indah lai dah ngau nih tadi oh apa cici nih syarat-syarat cici nih lai dah ngadu nih tadi lai bagoyang nih kau penonton ndak ada nama jawe lai nih inyo kalau coki langsung tagak bagoyang uni bagoyang baru iko uni lantas sabui angko uni baru bagoyang siko kupon uni ndak ada lai bagoyang uni kau tadi Pak Bu lai bagoyang ba ani ba uni ndak ada bagoyang ke curang kau doa lai bagoyang kamu ko indah adoh doh uni ko nak bagoyang di muko perjanjian tadi goyang di depan kalau ndak goyang kuponnya di cabiak maaf Yuni yo inyo urus bagoyang awak
sakitu tahu nih coki uni bagoyang sekalian nih yo. Apa sih ngecek nun itu goyangnya nanti mungkin ndak do pak. Inyo goyang di depan apa? Kan ada di kecian tadi. Goyang di tempat ndak jadi menang. Harus goyang di depan. Bah penonton. Dicabi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mau Yuni. Bah apa? Masalah bah aku pak? Hah? Ba uni tuan rumah ba lebo goyang uni ko tadi. Ale dah nampak di kamera bang. Uni ko bagoyang di muko. Nan awak pun mancalia uni ko baru disabuian tigo-tigo uni ko malangkah kasih ko Nampak bang kamera bang. Nampak dalam kamera uni tu bagoyang. Ndak ada kecil tukang kamera. Dicabi ya. Tolong tuan rumah cabian tuan rumah. Mana tuan rumah? Pak tuan rumah pak. Mau Yuni. Goyang kamu ko ya Pak Bu yo. Nan goyang harus kamu ko nan coki. Kalau ndak di muko kuponnya dicabi ya. Tinggal dua angko uni le capek uni bagoyang kamu ko. Jangan sampai alata sabuyan angko uni baru bagoyang. Indah jadi uni manang. Babang. Musik bang lanjut. Hey. Indah jadi uni tu manang de uni indah bagoyang salah uni surang aku pun dicabi sayang disambung main lagi nan coki goyang lah kamari goyang basah mo cici goyang kamari nan coki goyang lagi nan coki capek goyang lah sayang capek bagoyang goyang abang. Iyo angko satu nandi mukonyo abala kau minta bara 1.000 konyo abala kau minta bara hey bara 1.000 konyo di belakang minta bara bere bara bere 1.000 konyo di belakang minta bara ado minta godok ado minta ante 1.000 konyo di belakang minta bara goyang coki ado minta tigo ado minta godok ado nama minta tigo bara 1.000 konyo di belakang minta bara bere goyang bang hey goyang ke depan maju ke depan bang maju tapi de indang pada jajuo 10 angko cari 10 dijago angko 10 tibo nan coki capek goyang kamu kok capek bagoyang iyo nan coki goyang lah kamari goyang basah mo cici goyang kamari bara angko tak jadi kini tak jadi angko 8 nandi mukonyo belakang minta
bara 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 bara. Lapan di bukonyo abala kau minta bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bara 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 bara. Lapan di bukonyo di belakang minta bara minta minta bara. Aduh minta limo, aduh minta duo, aduh nanama minta tigo. Lapan di mukonyo, lapan di mukonyo, lapan di mukonyo di belakang minta bara, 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 bara. Hey! Coki goyang. Mato cilale ke pipinya 85 kini anggota bau. Aku tujuan nanti mungkonyo belakang minta bara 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 bara. Tujuh di mungkonyo belakang minta bara. Iyo babi dua pada yang sampan 78 alun adonan menang joki capek ba goyang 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 kamari goyang basamo cici. Iyo malenggo asiram tiang pinggang 8 bajalan surang 8 bajalan surang alun adon menang alun adonan menang 8 bajalan surang 8 ala ada urang ajan calia ibu lai kau manangnya 8 bu kiri ceda lai goyang ibu kata tadi lai lo bisa kusuk hati tu waduh goyang dalam hati semua mah kami goyang dalam hati itu tadinya 8 aduh 8 nya aduh anggi mulai dari satuan anggi 8 6 2 17 10 19 24 27 20 30 34 38 36 41 43 47 57 51 59 54 60 63 64 61 72 76 78 85 84 82 akor nggih kur nak ada yang lain aduh lancar dah bawa saya lah pulang akur 1 orang saja ia diminta untuk tuan rumah apa pak hadiahnya situ pak. Dengan berakhirnya lagu Pariaman tadi berakhir pula acara kita pada malam hari ini. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Jika ada di sana anak kabarale ananka acara kalian yakin ataupun organ hubungi nomor 08 50 52 78 30 22 63. Baju.